Bul, meunyoe na ngon dua muka nyan kiban meunurot droeneuh? Nyan adalah salah satu ciri-ciri oktopus. Kau tahu oktopus apa? Oktopus itu adalah gurita. Na kakalon babah gurita padum boh? Nyan keuh nyan oktopus. Meukeue bèe bu, meulikot bèe ék, oktopus. Cut Bul, peue beda oktopus ngon munafik? Hana beda, oktopus nyan ngon munafik 11-12 akai. Hana jiôh-jiôh beda. Si oktopus lagèe nyan cit, munafik lagèe nyan cit. Cuman laén versi sagai. Oktopus hewan, munafik manusia. Tips agar bisnis sukses kiban, Kak? Ibarat ureueng meukat, "Kak, na rukok?" "Hana." "Kak, na rukok?" "Hana." "Kak, na rukok?" "Hana." Keu singoh, mantong cit tanyong, "Kak, na rukok?" "Na." Begitu juga bisnis. Usaha, usaha dan berdoa, insya Allah bakal sukses. Jangan putus asa. Cut Bul, neupeugah tapeulewat ganja u Kalimantan that payah, tapi pakon mantong jeuet lewat? Nyan dikarenakan na ureueng dalam ataupun ka lheueh perpanjangan pajak. Lagèe ibarat kata tanyoe ka leupah piléh, adak hana laén nyang rôh ngiek pih jeuet, nyang peunteng na lakoe. Cut Bul, miseue na cewek teuh dilakèe silop pèt droe, meunyoe tagantoe ngon silop hotel ék jeuet? Nyan lagèe kuah beuleumak u bèk beukah, cewek beutari modal bèk teubiet, nyan meusigoe ju ngon boh ara nyot keudeh lam krueng tatiek. Bul, meunyoe cewek lagak galak keu tanyoe dan ngon ureueng chik jih ka seuréng tamayang, kiban ék paih? Paih, cukup brat paih, lagèe filem sinetron, Aku Pacaran dengan Anaknya tapi Menikah dengan Ibunya. Bul, kiban cara mangat na cewek, sedangkan muka pas-pasan? Hana peue sayang muka pas-pasan, nyang penting dompet berkelebihan. Meunyoe dompet berkelebihan, jangankan cewek, jén pih meungon. Meunyoe dompet kosong, jangankan cewek, jén pih han ipeutoe. Bagaimana cara kakak membagi waktu terutama untuk masak karena kondisi ada dua anak kecil? Anak bukan jadi suatu alasan, Cut Bul Lovers. Jadi kalau misalkan anak udah tidur, langsung gerak masak apa segala macam. Bèk gadoh stalking, pat nibloe bajèe jih, pané péng, pané méuh, kok le that, nggak akan kelar masak. Cut Bul, kiban meunurot droeneuh, ramé that inong jinoe gadoh lalè ngon HP, lakoe-lakoe hana meureumpok peureumeun lé. Hana payah peureumeun, pelakor sudah menanti di luar sana. Jangan salahkan suami apabila suami digoda pelakor, karena semua itu tergantung istri di rumah. Cut Bul, meunyoe sama-sama ipar sép kepo ngon tanyoe, dumpeue geutanyong dari A sampai Z, kiban tasikapi? Meuitanyong mantong pih han jeuet, awak nyoe sép gawat, itanyong mantong, ya Allah, cukup brat sombong-sombong awak kah. Meutatanyong nyan padum kak, nyan han jeuet lé tatanyong. Kupok HP enteuk. Peugah haba bahasa Thailand, Cut Bul, khong li pai lo. Sawadikap hai. Wong lumoh wéh tuha khong khong bu hai. Khong mangap aja bu khong khong. Oh, bu suum lom hai. Cut Bul, kiban peundapat droeneuh meunyoe ramé ureueng nyang contoh atau ceplak bisnis tanyoe? Hana payah yö hai Cut Bul Lovers, rezeki nyan hana salah pintoe, meunyoe memang ka rezeki tanyoe, lam bibi rhot u luwa, nyang peunteng peurumoh lakoe bèk icok igob, nyan bèk tuwoe. Bul, kiban rhot tapeugöt meunyoe lakoe tanyoe i luwa gadôh ngon HP, i rumoh pih gadôh ngon HP, nyang phôn. Peugah beugöt-göt, "Hai bang, bèk gadôh ngon HP, lôn pih butuh perhatian." Karena ureueng agam nyoe hana tapeugah hana peka. Memang nyang hana peka cit, cok HP phok, diteujeuet. Ilôn lagèe nyan saban. Cut Bul, peue salah nyoe lheueh tapacaran ngon abang, lheueh nyan tapacaran lom ngon adoe dih? Hana salah. Nyang salah mo riyueb hana paih lé. Dumnan gatai, lagèe hana agam laén. Cit peureulèe keudong deuek bak lôn saja-saja awak kah. Cut Bul, meunyoe dipeugah sayang keu tanyoe, tapi ngon cewek laén dijak cit, kiban nyan Cut Bul? Ngon cewek laén pih sayang, ih. Ban ka ipeugah sayang ngon tanyoe udah menjamin kesetiaan. Tidak, sayang. Itu cuman iklan, iklan mandum, jangan baper. Cut Bul, miseue na ureueng tuha gadôh jungkat keueng keu gob, peue tapeugah nak seungab geuh? Hana payah peugah sapeue, karena ureueng tuha nyan kembali lagi menjadi balita. Jadi, kasih dia bakong asoe, jangan pernah kasih dia apa-apa, ya. Teukeudi peue barang kapum daleh buet tanyoe, ureueng tuha tung-tung daleh. Bul, lôn rindu keu seseorang, tapi rindu keu lakoe gob, kiban nyan? Nyan hana saban. Peunawa jih hanya bak reudeueb. Meunyoe kon bak reudeueb, capli ubeut. Meunyoe kon capli ubeut, tukoe u. Laén hana cara. Boh peue tarindu keu lakoe gob. Lagèe hana agam laén ku ikèe. Cut Bul, aci neubeuet sigoe. Ureueng Aceh kok pantang hanjeuet beuet, dengar ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al